Okupatsirani nkhanizi ndine Chisomo Nyirenda. Poyamba, mitu yake. Bungwe la zamalamulo lapempha kuti President Chakwera achitepo kanthu pa ziwawa zomwe zinachitika ku Lilongwe. Mayi Monica Chakwera watsindika kufunika kothetsa zikhalidwe ndi miyambo zomwe zikupsepsezera nkhanza zopita kwa akazi kapena amuna mdziko lino. Bungwe la Camfed Malawi lati lathandiza atsikana pafupifupi 2000 kuchita maphunziro aku yunivesite mdziko lino mzaka 8 zapitazi. Ndipo mvula ya mphamvu yasasula denga za nyumba zina mdera la mfumu yayikulu Chikulamayembe m'boma la Rumphi. Tili ndi izi komanso zina zambiri, khalani pomwepo. Bungwe la Malawi Law Society lalangiza mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kuti achitepo kanthu msanga pa zipolowe zomwe zakhala zikuchitika ku Lilongwe ndi anthu ena onyamula zikwanje omwe akhala akusowetsa mtendere mu mzindawu. President wa bungweli a Patrick Mpaka wati akutero polingalira zomwe zachitika mu mzindawu lero, pomwe wati bizinesi zingaonongeke chifukwa zamtopolazi zikudzetsa mantha pakati pa anthu. Pakadali pano, mneneri wa boma a Moses Kunkuyu wati purezidenti akudziwa zonse zikuchitikazi ndipo alankhula pa nthawi yoyenera. Tili ndi ripoti lomwe walemba ndi Western Guta. Purezidenti wa bungwe la Malawi Law Society a Patrick Mpaka wati dziko lino likupita koopsa zomwe zingachititse kuti kutsogoloko kukhale mavuto okhuza chitetezo. Iwo ati pakufunikira kuti purezidenti athane ndi nkhani msanga kuti chitetezo chibwererenso m'malo mwake, ndipo pakutero kuchititsa kuti anthu azikhala mwaufulu ndi kugwira ntchito zawo mwabata. Iwo aonjezera kunena kuti ali ndi mantha kwambiri kuti ngati Purezidenti Chakwera apitirire kukhala chete chotere, zoopsa zikhoza kugwera dziko lino kutsogoloko. Taona kuti pakatipa zimene zikuchulukira, I think anzathu andalewa, pamene zikupita chisogolo ndi zisankho zimene zikubwera mu 2025, zikuoneka kuti magulu akugawikana. Komano dziko la Malawi ndi limodzi. Andalewa akachitachita ndale, dziko lathu ndi lomweli. Ndale zija zikachitikachitika, pamakhala president mmodzi amene amayenera kuti akuonesesa kuti maufulu onse amene ali mu constitution akusatidwa kwa wina aliyense. Nkofunika kuti president apereke clear direction kwa amene ali ndi udindo wobweretsa chitetezo mdziko kuti Amalawi apitirize kukhala limodzi. Nduna yoona zofalitsa nkhani yomwenso ndi mneneri wa boma a Moses Kunkuyu yati nayenso President Chakwera ndi okhudzidwa kwambiri ndi vuto la chitetezoli, koma wati alankhula nthawi yake ikakwana. Nthawi ina akapeza mpata kuti afuna ayankhule, ayankhulapo, chikakomera kutero. Patakali pano iwowo akudziwa chimene chikuchitika, ndipo boma lawo akulitsogolera kuti zinthu zikhale zoti aliyense azikhala mu mtendere. Pakhala pali nkhawa yokhudza chitetezo m'madera ena m'dziko lino, ndipo posachedwapa anthu ena onyamula zikwanje akhala akuchita zauchigawenga mu mzinda wa Lilongwe, monga Lolemba kummawa komanso sabata zapitazi pomwe anthuwa anaopseza anthu pamene amafuna kuchita zionetsero. Ndine Western Guta ku Mangochi. Mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino a Monica Chakwera wati ndikofunika kuthetsa ina mwa miyambo yomwe ikukolezera mchitidwe wa nkhanza kwa amayi ndi atsikana mdziko lino. A Chakwera ati miyambo yachikhalidwe ikuyenera kumalimbikitsa ufulu wa amayi ndi atsikana pambali polola asungwana kutsiriza maphunziro awo. Iwo anena izi ku Phalombe lero pa mwambo wokhazikitsa kampeni yolimbana ndi nkhanza. Ronex Chiwanda walemba lipoti ili. Tizikachita zonse nkhanzazo. Tikati nkhanza, tikutanthauza chani? Mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino a Monica Chakwera ati amayi ndi atsikana ambiri akuchitidwa nkhanza zosiyanasiyana kamba kuti alibe pogwira moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. A Chakwera ati miyambo ina akuyenera kuyithetsa pofuna kuchotsa amayi ndi asungwana mu nsinga za nkhanza. Apa iwo ayamikira mabungwe omwe akugwira ntchito mdziko lino kamba kochilimika pofuna kuthetsa mchitidwewu. Mkulu wa bungwe la United Nations kuno ku Malawi a Rebecca Adar Donto ati dziko la Malawi lichilimike pothana ndi mchitidwewu, ponena kuti theka la asungwana amalowa m'banja asanakwanitse zaka 18 zakubadwa. Padakali pano, wapampando wa mgwirizano wa mabungwe omwe amalimbikitsa ufulu wa amayi ndi atsikana mdziko lino a Maggie Kathewera Banda ati apitiriza kugwira ntchito ndi boma Kuti athetse mchitidwe wochitira nkhanza amayi ndi asungwana mdziko lino. Zina zimene zationesa kuti zimatheka kuti nkhanza zithesedwe, zipewedwe, nde tipange zimenezo kuti nkhanza zisakhalepo pakati pathu. Tikugwira ntchito yambiri yowunikira anthu kuti adziwe kuti nkhanza ndi chani, chimene chimachitisa nkhanza kuti zikhalepo ndi chani, komanso zotsatira za nkhanza ndi chani, komanso ngati ifeyo ngati anthu akuno ku Malawi tingapange chani kuti nkhanza zithe. Tikugwira ntchito ndi mafumu kuti nawonso azindikire kuyipa kwa nkhanza komanso adzudzule nkhanza. Tikugwira ntchito ndi boma kukhazikitsa malamulo, ndondomeko zosiyanasiyana kuti nkhanza zipewedwe kuno ku Malawi. Mfumu yayikulu Kaduya ya mboma la Phalombe yayamikira boma komanso mabungwe kamba kugwira ntchito yofuna kuthana ndi mchitidwe wochitira nkhanza amayi ndi atsikana mdziko lino. Kampeni ya masiku 16 yothana ndi nkhanza ichitika pamutu oti "Tigwirane manja pothetsa nkhanza kwa amayi ndi asungwana pomwe tikuyandikira zaka 30 za pangano la Beijing." M'malo mwa Zodiak kuno ku Phalombe, ndine Ronex Chiwanda. Bungwe la Camfed Malawi lati lathandiza atsikana pafupifupi 2000 kuchita maphunziro aku yunivesiti mdziko lino mzaka 8 zapitazi. Mkulu wa bungweli mdziko lino, a Susan Silika, wati kuchokera mu 2016, kudzera ku bungwe la Mastercard Foundation, iwo athandiza magulu anayi a atsikana ovutika kuchita maphunziro aku sekondale mpaka ku koleji. A Silika ayankhula izi ku sukulu ya MUST komwe achititsa mbindikiro wa asungwana omwe asikana 300 maka omwe angowasankha kumene kuchita maphunziro a university msukulu zosiyanasiyana. Kuchokera ku Thyolo, Luka Beston walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Camfed Malawi, a Susan Silika, ati mzaka 8 zapitazo atukula miyoyo ya atsikana wovutika 2000 ochokera dziko lonse powathandiza zofunika pa maphunziro kuyambira ku sekondari mpaka ku sukulu zaukachenjede. A Silika aonjezera kuti pambali powalimbikitsa kuti azibwenzera zabwino m'madera awo, bungweli limachita mibindikiro mchaka chilichonse cha maphunziro pofuna kuwaphunzitsa ukadaulo ofunika pamoyo, malingaliro angwiro komanso nkhani zokhuza matupi awo kuti akathe kukwanirisa maloto awo. Lero lili tikumana ndi gulu lomalizira la chinamba 4 limene lasankhidwa sononso kupita kayamba sukulu yawo kachenjede. Ndiye chimene takumana nawo choti tinguwathandizira kuti angakakhale bwanji akapita kumekoko, moyo wawo, nkhani zokhuza mklasi, nkhani zoti azinzawo, kani zokhuza matupi awo, kuti akathe kukakwaniritsa chimene apitira kumene ku sukuluko. Mmodzi mwa ophunzira yemwe amusankha kukachita maphunziro aunamwino ku sukulu ya KUHeS, Abigail Phiri, wati popanda bungweli pano akadakhala atalowa m'banja. Kuti ndili mu community yanga, nangotengedwa ndi mwamuna wina wake woti ali ndi chuma basi, angondipanga, makolo anga angondipanga force kuti ndikwatiwe ndi mwamuna amene. Bungweli kudzera ku Mastercard Foundation lakhala likuthandiza atsikana ovutika koma ndi amzeru kuchokera ku sekondale kukafika ku sukulu za ukachenjede, mwachitsanzo powalipirira fizi, zipangizo zophunzirira komanso yunifolomu. Bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi, SFFRFM, lati lili ndi chikhulupiriro kuti kubwera kwa fetereza wamadzi wa mtundu wa urea mdziko lino kuthandiza alimi kupeza fetereza otsika mtengo pofuna kulimbikitsa ulimi. Mneneri wa bungweli, a Grace Thipa, wauza Zodiak kuti ndondomeko zamakono zobweretsa fetereza wamadziyu ndi mbali yolimbikitsa dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake a 2063. Kuchokera ku Blantyre, Christopher Sande walemba ripoti ili. Bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi lati ndilokondwa kuti alimi tsopano ayamba kugwiritsa ntchito fetereza wamadzi wa mtundu wa urea. Mneneri wa bungweli, a Grace Thipa, akuganiza kuti fetereza wamakonoyu wabwera mu nthawi yake. Iwo ati pano akuzindikiritsa anthu onse ogwira ntchito ku bungweli kuti adziwe bwino za feterezayu kuti adzitha kumapereka upangiri woyenera kwa alimi. Nano fertilizer imene akubwera pa msika, thumba la fertilizer lija pakadali pano pa mitengo yake, mutati mupite pa msika mupeza kuti ena akugulisa 90 chakuti 1000, 98,000, 95, madera ena mwina 100 chakuti 1000 imene, pomwe uyuyu wamadzi tikumugulitsa ndi kuti 75,000, 76,000 ngati mtengo woyambira kufika pa msika. Ndeti tsimikizire mtundu wa Malawi komanso makamakaso alimi kunena kuti akagwiritsa ntchito nano fertilizer ameneyi, ndi kuti agwiritsa ntchito ndalama zochepa kugulitsa fetereza, komano Akamugwiritsa ntchito fetereza amene, ndoti apangisa kuti zokolola zawonso zikhale zochuluka. Mkulu wa Agriventure Resources a Bhupenda Singh wati feterezayo ndi wabwino kwambiri kuposa matumba a 50 kg omwe alimi akhala kugwiritsa ntchito m'mbuyomu. Izi kudza pomwe alimi ambiri mdziko lino akuvutika kuti apeze ndalama zogulira fetereza yemwe pano ndokwera mtengo kwambiri. M'malo mwa Zodiak, ndine Christopher Sande. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak. Tili ndi zambiri, khalani pomwepo. Takulandiraninso. Tionenso mitu ile ndi nkhanizi. Mvula ya mphamvu yasasula denga la chipatala chaching'ono cha Jumbi ndi nyumba zina mdera la Nyakwawa Matupi, pansi pa mfumu yayikulu Chikulamayembe, m'boma la Rumphi. Wapampando wa komiti ya chitukuko ya mderali, Lamek Chipofya, watsimikiza za nkhaniyi kuti izi zachitika madzulo a Lolemba. Mawu ake, mkulu woyang'anira ngozi zogwa mwadzidzidzi wa khonsolo ya Rumphi, Bessie Kunje, wati khonsoloyi sinalandirebe lipoti pa nkhaniyi. Brian Machere wadza ndi nkhani yonse. Malingana ndi wapampando wa komiti ya chitukuko ya Jumbi, Lamek Chipofya, mderali mwagwa mvula yamphamvu. Iyo ati mvulayi yasasula denga la chipatala chaching'ono cha mderali ndi nyumba zina, kuphatikiza nyumba ya mlangizi wa zaumoyo ndi nyumba ya mphunzitsi pa sukulu ya pulaimale ya mderali. Achipofya ati pakadali pano mlangizi wa zaumoyo akusungidwa mu nyumba ina pa sukulu ya pulaimale ya derali. Nyumba ya mlangizi wa zaumoyo komanso health post, nyumba imene makhala mphunzitsi ndi ka kashopu za zaonongeka, za duka za bikraki. Pakali pano palibe zimene zingachitika. I think simungakhalenso munthu. Polankhulapo, kansala wa derali Alfred Butao watsimikiza kuti walandira ripoti za ngoziyi. Mawu ake, mkulu woyang'anira za ngozi zokugwa mwadzidzidzi wa khonsolo ya Rumphi, Bessie Kunje, wati khonsoloyi sinalandirebe ripoti lokhuzana ndi ngoziyi. Akunje ati khonsoloyi ichita kalondolondo wa nkhaniyi kuti aone kuchuluka kwa katundu yemwe waonongeka ndi mvulayi. M'malo mwa Zodiak Rumphi, ndine Brian Machere. Kazembe wa bungwe la European Union mdziko lino, Rune Skinnebach, walangiza boma kuti likweze mtengo wa mafuta agalimoto ngati njira imodzi yochepetsera vuto la kusowa kwa mafutawa. Kwa miyezi tsopano, mafuta agalimoto akhala akuvuta mdziko lino, ndipo zadziwika kuti vuto ndi kamba kuti boma lilibe ndalama zokwanira zakunja zoyitanitsira mafuta. Polankhula ku Lilongwe Lolemba pambali pa mwambo okhazikitsa zokonzekera za msonkhano wa zamalonda wa boma la Malawi ndi bungwe la EU, a Skinnebach anati anthu amva kuwawa mu njira zosiyanasiyana ngati mafuta maka atakwerenso mtengo, koma sizoti pakhale kusiyana kulikonse ndi chipsinjo chimene anthu a mdziko lino akumane nacho mmene zilili pano. Sambanda akufotokoza. Polankhula ku Lilongwe Lolemba pambali pa mwambo okhazikitsa zokonzekera za msonkhano oyamba wa zamalonda pakati pa boma la Malawi ndi bungwe la European Union, a Skinnebach anati ndizachidziwikire kuti anthu a mdziko lino amva kuwawa mu njira zosiyanasiyana ngati mafuta agalimoto atakweranso mtengo, kamba kuti mitengo ya katundu wina ikweranso, koma ndi njira yokhayo yochepetsera vuto lakusowa kwa mafuta awa limene lakhuza anthu ambiri mdziko lino kwa mwezi wathunthu tsopano. Iwo ati pakadali pano boma lili ndi ndalama zochepa zakunja ndipo nchifukwa chake silingakwanitse kugula mafuta okwanira mdziko lino. M'mbuyomu, akatswiri azachuma ndi bungwe lomenyera ufulu wa anthu ogula la CAMA akhalanso akukakamiza boma kukweza mtengo wa mafuta agalimoto kusiyana ndi kupereka chithunzithunzi kuti zonse zili bwino kumbali ya zachuma. Pakadali pano, nduna ya zamalonda ndi mafakitale Sosten Gwengwe yati msonkhano oyamba wa zamalonda wa pakati pa boma la Malawi ndi bungwe la European Union ukhale opindula kumbali ya ntchito zokopa alendo, zaulimi komanso mphamvu zina zamagetsi zimene zigwire ntchito yobwezeretseranso chuma cha dziko lino mchimake. Tilimbikitse kwambiri ntchito za ulimi, mafamu akuluakulu, komanso kupanga kupereka mphamvu katundu wochokera kumunda. Pachizungu amati value addition. Tikufuna kuti tilimbikitsenso kwambiri ntchito za mphamvu za energy, makamaka mphamvu zimene pachizungu amati renewable energy, komanso ntchito za zokopa alendo. Tikakhala tikufotokozera kwambiri kuti kodi magawo amenewa Malawi ndi okonzeka bwanji, ndipo nchifukwa chani inuyo mubwere ku Malawi kuno kuti mudzatsegule nawo mafactory ngati amenewa. Anthu a ntchito zamalonda pafupifupi 100 a maiko aku Ulaya aonetsa chidwi chotenga nawo mbali pa msonkhanowu, umene President Lazarus Chakwera ndi amene atsegulire msonkhanowu Lachiwiri pa 26 Novemba. Bungwe la eni galimoto zonyamula katundu la Transporters Association of Malawi lati galimoto zake 121 mwa galimoto 150 zomwe zimakanika kutenga mafuta a galimoto ku doko la Dar es Salaam mdziko la Tanzania kamba ka vuto la ndalama zakunja, tsopano zayamba kufika mdziko lino ndi mafuta. Mneneri wa bungweli, a Frank Banda, watiuza kuti galimotozi zikubweretsa mlingo wa mafuta a galimoto oposera malita 19 million, zomwe zithandizire kupezeka kwa mafuta pano. Koma wayankhulapo pa zochitika mdziko, oyankhulapo maka pa zochitika mdziko, a Isaac Cheke Zimba Ziba, wati kupezeka kwa vuto la mafuta a galimoto chaka chilichonse likungoonetseratu kulephera kwa boma kukonza vutoli. Tili ndi ripoti la Blessings Kang'ombe. Mneneri wa bungwe la eni galimoto zonyamula katundu la Transporters Association of Malawi, a Frank Banda, wati ali ndi chiyembekezo kuti vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto lichepa tsopano. A Banda atiuza kuti pano akunyamula mlingo wa mafuta ochuluka kuti vutoli lithe. Magalimoto ena anafika mudziko muno wiki yatha, ena afika weekend, ena ali munjira kuchoka pa Songwe border kubwerera kuti ku Lilongwe kunoko. And panoponso kuti magalimoto amene anatsitsawo, magalimoto okwana 69 akunyamukanso kubwerera ku Dar es Salaam wiki inoyo. Musimupezanso malaini amafuta ma filling station. Vuto limene likhala lili pakutha pake nakati vuto limene latha chifukwa mafuta ambiri alowa mudziko muno. Woyankhulapo pa zochitika mdziko, a Isaac Cheke Ziwa, wapempha boma kuti lipeze mayankho okhazikika pa vutoli lomwe tsopano likupezeka chaka ndi chaka. Kayendetsedwe ka zachuma mudziko muno ndekuti sakutiganizira mokwanira, sakuchita zinthu moyenerera kuti ndalama zakunjazo zimene amadziwa kuti timazifuna kuti zinthu ziziyenda bwino zizikhalapo. Ndiye ndikuona ngati ndithu ndikulephera kwakukulu kumbali ya boma. Aphunzirepo kukhala ndithu ndi masomphenya komanso upangiri woyenerera kuti tizikhala ndi ndalama zakunjazo kuti zizofunikira ngati mafuta zizipezeka. Vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto lalowa masabata 7 tsopano, zomwe zakhudza ntchito zofunika ngati za ulimi, umoyo ndi zamtengatenga. M'malo mwa Zodiak ku Ntcheu, ndine Blessings Kang'ombe. Ndi nkhani imeneyonso tafika pamapeto pa nkhanizi, koma chisa Your gums hurt. Yeah. Does your toothpaste contain sage, eucalyptus, myrrh, chamomile? All that in one toothpaste? Yes, try Colgate Herbal. Colgate Herbal contains nature's best herbs and Colgate's fluoride technology to give you strong teeth and healthy gums. Ah, Colgate Herbal. Let's go. Colgate Herbal for strong teeth and healthy gums naturally. Lilongwe Sayawe pa Christmas, The Great Angels Choir, BICC, 25 December, 11 koloko mawa, sharing the stage with the Black Missionaries, Anthony Makondetsa, Skeffa Chimoto, KOK, Dr. Ethel Kamwendo Banda, Ili Kauda, Wendy Harawa, Miracle Chinga, Shama Vocals, Kamuzu Barracks, The Marvelous Deed, Limbani Simenti, Eno komanso Eliza Elias. VIP 15,000 kwacha yokha, pakhomo 20,000 kwacha, standard ticket 8,000 kwacha, pakhomo 10,000 kwacha. Kuipatsa mo